Mauvais jour et mauvais soir. C'est LIVECHATTE pour vous servir. Enfin, j'aurais juste dû dire mauvais jour, vu qu'on est le matin. C'est une réplique. Du coup, que ce soit vidéo ou stream, je dirais mauvais jour et mauvais soir. Je sais pas pourquoi je dis ça, mais je devrais regarder la caméra quand je fais ça. Petit con là derrière ton écran. Je le suis aussi. Nous sommes tous derrière nos petits écrans. J'attends que ça commence là. Alors, comme d'habitude, à chaque début de stream, j'ai coulé ma petite douille. Attends, je vais revérifier. J'ai lancé un enregistrement ou un stream? Un stream. On est d'accord. Qu'est-ce qu'il me fait là alors? Nani? Bon. Pendant que le truc il veut, moi je vais couler un bas les couilles. 10. Pourquoi horreur? Vampire c'est pas un jeu d'horreur, c'est un jeu de vampire. Y'a rien qui fait peur dans le jeu. À part si la médecine ça effraie quelqu'un. Faut m'expliquer à qui ça effraie. Bon vas-y, je sais pas si ça stream et tout, mais bas les couilles. Ça c'était ma manette ça. Si je mets de la sonde sur la manette ça va pas le faire. Pourquoi il charge là? Jean-Michel Twitch. C'était pas marrant. Qu'est-ce qui rime avec Twitch? Jean-Michel Stitch. Jean Stitch Twitch. Pourquoi Stitch? Alors effectivement la map. C'est vrai je peux attaquer en plein milieu? Ah non je pensais. Ah oui c'est vrai il fait que je me casse à l'autre la ville. Zabi. Alors. On va voir si je peux concocter quelques médocs, il me semble que non. Ah voilà, c'est bien ce que je lui dis. Ils à la limite un seul parce qu'ils se sentent pas mal avec des maux de tête, je crois. Toi, t'as la migraine. Oh, alors tu me dis qu'il y a des petites taches là. En récupération. Ah, ce qui s'en récup. Ok, je suis con. Coup, Oswald Teacher. Et Tippets, je l'ai jamais trouvé. Dans toute une vie, je l'ai jamais trouvé Tippets. Ah, je crois que j'ai plus mené des enquêtes aujourd'hui. Hey, il me fait quoi là, Twitch? Allez hop.
et a décidé de me casser les couilles. Non, pas de Twitch Prime. C'est la mort, ça. Ah voilà. Voilà. Voilà, moi c'est ce que je voulais. Alors, j'avoue que les enquêtes j'en ai fait nada. Récupérer les ingrédients élaborés. Nani 6 mètres. Strickland's project could be dangerous. I have a mind to report him to Dr. Aykroyd. Ah non, j'ai perdu le tartare. Ah, j'ai rien analysé au final, Zabé. Choisir que faire à propos d'apporter le médicament. Ok. Je dois l'apporter à qui? Attends, je peux pas fouiller, je suis épuisé, j'ai... Ta gueule, mec. Qui je dois l'apporter? Ok. Choisir que faire à propos de Cyclone. Apporter le médicament à Toron. Il est où Toron? Sérieusement? You don't mind if I search your pockets, do you, sir? You won't need any of these anyway. I'm not stealing from you, mister. I'm only redistributing your belongings to people who need them more than you. You see, no one has claimed your body, sir, so it would be such a shame to bury you with your valuables. I will not forget you, sir. And I thank you for your generous donation. Quel bâtard! Hey, je gagne de l'XP. Oh putain, moi j'en connais un qui va passer 40 niveaux d'affilée. Pourquoi j'ai vu un truc Overwatch? Ah ouais, mais ça c'est la publicité, ça. Ouh. Attends, et moi du coup je dois choisir et je dois trouver plutôt, pas choisir. Thomas Elwood, non, c'est pas toi, c'est le docteur. Je crois que c'était lui, non. Newton Hook, non. Taureau. Solo. Et il est où ce con? J'ai cru. Je le connais, hein? Oui, je le connais. Bonjour. Au revoir. Putain, je le trouve pas, le chip, il est introuvable. Il s'est bien caché, ce fils de pute. Putain, j'ai cru voir du schlingue. Vas-y, je vais sortir dehors, hein, je vais faire ma petite ronde. Si le fois il est dehors, ce fils de pute. Toi, je te connais pas. Bonjour. Good evening, sir. Je montais So mon it son. is true. The famous Dr. Reed has joined us. I can't think of any better news during these terrible times. Do we know each other?
Actually, yes. We met once before, at the Rockefeller University in New York. Dr. Tippett, yes, I remember. I was assisting Professor Carell in his research about coronary bypasses. He had nothing but praise. C'est lui, Tippett? He was also very confident about your future. And look at you now. J'ai pas fait gaffe Eminent à qui je surgeon, parlais. blood transfusion specialist. Ah ouais, c'est lui. C'est ce fils de pute. Alors comme ça, on ose fail des chirurgies. Corcoran, I want you to tell me about Mr. Connor. How did he die? What happened? He was my patient. He died because of my mistake. Connard. That's the blunt truth. Who was this patient? I don't know. Some sick man from the docks, maybe a fisherman. I had no time to talk with him. No one claimed the body. Chaud. Mais en plus, t'as mal à la tête, putain, tu tombes What was the tellement bien. nature of the mistake? It was a twofold error. My diagnosis was wrong, and the administered dosage was too strong. Oh. Why not stop practicing? Are you mad? I killed that man, I admit it, and it won't happen again. I have saved so many lives since then. You're exhausting yourself, Corcoran. Maybe you should think about preserving your strength. No. We must keep on healing all those poor Ça va, souls. mais c'est un brave type, il a même pas fait exprès, même si le lieu c'était vraiment défectueux, quoi, il y avait que des morts, quoi. Nurse Brannigan is worried about you, Doctor. She should not have told you that. I will have a word with her. You don't have to blame her for her honesty. I'm not that kind of man, my dear Jonathan. Actually, Nurse Brannigan's opinion is the only one I may listen to. What can you tell me about the staff in the hospital? Some are really good, and others are not so good. But during this troubled period, there is no time for slander. I prefer to focus on the positive character traits. Any opinion about the management? I don't always agree with Dr. Swansea's reserve, but I must admit he does all he can to keep this facility running during this crisis. Ah yes, the burden of command. I was fed up with this concept while serving as a medical officer. Don't get me wrong. Swansea's a good administrator. I just wish he would get out of his office now and again. Tell me more about cherished people then. Nurse Brannigan is a pearl. She is the most helpful and dedicated nurse I've ever worked with. A clever and cheerful woman. You really seem to admire her skills. I'll go even further. If she was a man, she would be a damn fine practitioner. Je gagne de l'expérience dans ça. Bande de mythos. What is the Pembroke Hospital situation? And please, speak freely. This hospital is not exactly the best of London. I'm sure you are used to working in a better environment. It's not exactly the best situation in London either. I can't have expected this hospital to be prepared for what was to come. Don't be misled by appearances, Dr. Reed. This hospital does not lack talented people. It just lacks hope. C'est pas faux. Bon. I will cover for you, Dr. Tippett, by keeping what happened to Mr. Connor to myself. I don't know what to say, actually. I can't exactly force you to become my accomplice. You didn't force me. This is my decision to make. I believe you're still of use to the hospital, considering the situation. Then I can make you this promise. As soon as the epidemic is eradicated, I will resign. Il m'a donné du schlingue en plus. What will you do after your resignation? Do you have a plan? I always fancied visiting Cyprus. Such a beautiful island.
I could buy a house there by the sea, read poetry, and wait for death. Non. Il est déjà pas mal sénile quand même. I have... Goodbye, Dr. Tippett. Goodbye, typé. Connard. Alors du coup, si j'ai bien compris, si je fais un zoom sur ça, je voulais d'XP moi. Il est où typé? Claustrophobie. Ok. Il est où typé? Même si je fais ça, je gagne de l'XP ou pas du tout? Non, alors pourquoi ça me faisait ça alors? Toi, si je fais ça, détail, ouais. Ok. Ok. Ça marche. Et du coup, choisir que faire à propos de Torrent Stickland. Apporter les médicaments dénoncer le taureau. Ok, donc je vais sauver taureau. Oswald. Pourquoi tu parles à un inconnu? Attends. Qu'est-ce que vous foutez là-bas, les chips? It's locked, all right. Ah ouais, c'est lock, du coup je peux pas vous épier, genre? Ils manigancent quelque chose, les deux, là. C'est pas mon signe, généralement. Je peux pas vous épier, là? Eh oh, bonjour. Ils vont sortir. The fuck, les gars? C'est réservé et tout? Toi, là, t'es qui, toi? Good evening, sir. I'm Dr. Jonathan Reed of the Pembroke Hospital. May I be of assistance? Dr. Reed. So it's you who saved my friend Oswald. It's a pleasure to meet you, sir. And you are? Newton Blight. Oswald and I recently returned from the war. Ah, il a un petit rhume. Ouh. Oh, que mine. C'est vrai que t'es malade. Alors. What can you tell me about the war, Mr. Blight? If you want to speak about it, of course. War was... Well, you know, sir. The stench of death everywhere. Your mates lying bleeding in the mud. Just praying to make it through and get home. J'ai un petit mal. Bloody nightmare. Foutu cauchemar, carrément. I fought in France, too. I served as a field surgeon, but it was not uncommon to repel an assault, especially at night. Yeah. The first time I was wounded, I had to protect the infirmary from hostiles. Twice. Did you know Oswald Thatcher before the war? No. We met in the battlefield. I think we were in the same boat to France. We've stuck together ever since. Je sais plus si c'est à la première guerre mondiale ou la deuxième. Ça m'a quand même l'air d'être à la deuxième. Why do you stay here now? La that Mr. première. Thatcher's back? It's complicated. Je sais pas, j'ai pas Since vu the de war, Gova ou quoi encore. Oswald's been really nervous with the idea of entering any hospital. Non, c'est la première. Après la première, avant la deuxième, je Can you pense. speak about them? Rats, sir. Even seeing one, they turn me. Just want to run. It's that fear that stopped me from going after Oswald when he left. Ok, mec. You are always welcome at the Pembroke Hospital. As a former officer, I'll be honored to welcome a fellow veteran. I'm not giving up on bringing Oswald back to the hospital. I just need to convince him that he needs some help. Perhaps he needs to reach that decision by himself. Could you speak to him? He doesn't usually listen to doctors, but perhaps because you've been through it, you can talk him round. Are you concerned about the living conditions in the city? Of course I am. I'll be stuck here for as long as Oswald refuses to go to hospital. And I'm
Unfortunately, it seems the violence is rising. What kind of violence? I believe people have armed themselves and started to attack those that show signs of contagion. J'avoue. What caused your phobia of rats, Newton? It happened last year following an artillery attack. I was Ça me trapped for gratte 2 la days tête, in a wesh. hole under 2 dead soldiers. And there were rats. Go on. It started eating me as soon as I dozed. Gnawing at my ears, my fingers, lips. Couldn't move. Couldn't call for help. I see. No, you don't. You have no idea what it is to wake up buried under bodies. Fucking vermin eating your flesh. Oswald. He found me and saved me. He find me and save me. Do you need medical Afraid so. In the... Throughout history, some diseases... You're working at... Goodbye, Mr. Blight. Take care of yourself. Que 40. Donc quoi que j'ai déjà pratiquement 1000. Hein. Et du coup... Comment il s'appelle? J'ai un peu oublié son prénom. Newton. Newton. T'es même pas d'ici, genre. Aucune enquête. Ok. J'ai là les enquêtes en vrai. Du coup, vous avez réouvert la porte. Ah les petits salauds, regarde-les-moi. C'est bizarre qu'il n'y a pas de zombies ici. Ou de trucs chelous au début du jeu, ici c'était infesté. Et c'était infesté. Alors, taureau. C'est pas que tu me saoules, taureau, mais tu me saoules. Hein. Oswald, teacher. Là, je m'écarte. Hein. Je m'égare, mais bon. Qu'est-ce que tu veux? Putain, j'ai trop cru voir un truc briller là au sol. Ouais, mais ils me disent déjà que je vais trop loin. Je suis jamais allé par là. Qu'est-ce qu'il y a? C'est dans quelle enquête au moins que j'ai avancé? J'ai pas vu ce que ça avait affiché. Putain. J'ai quand même pas mal envie de me battre quoi. La barre d'endurance frère. Oh là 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 là. Elle est en train d'exploser. Je l'ai tellement monté quoi. Wesh, mais je suis encore à l'hôpital, hein. TG, ça, je crois que ça veut dire, ça. So, Mr. Hooks and Nurse Hawkins are an item. Those two have hidden their affections well. Je suis à l'hôpital encore. Pourquoi il y a des... Ça, c'est un bâtiment, ça. Vaut mieux pas y rentrer. C'est là où il y a eu leur accident de travail, là. Le fameux typé, là. Ouh.
Putain, mais l'hôpital en vrai il est minuscule quoi. Est-ce que là au moins je suis de retour à l'hôpital? Même pas, mais t'as sacré en tout cas, hein, alors que... C'est l'hôpital ça? Ouais, super. Mais voilà quoi, j'aimerais pas être patient ici, genre. Théma. Je me suis à peine approché de la ville que les crises ont cessé. À peine approché de l'hôpital, je voulais dire. Et là, la musique elle reprend. Les cheap quoi. Imagine, t'es un putain de patient et t'es ici là. Tu sais, on s'occupe de toi, mais genre juste ici, genre. Ouais, mais c'est monsieur le réserve. Ah non, je retourne dans l'hôpital. J'ai pas l'impression. Du loot, c'est bien. Ah non, je retourne dans l'hôpital. Théma, c'est juste à côté. Rien qu'ici, je me sentirais pas en sécu. Bon, torrent là, putain, c'est pas que tu casses les couilles, mais... Tu casses les couilles, hein. Je sais pas où t'es, frère. Typé. It's locked, all right. Ah ouais, je peux tes pieds de où? It's locked. D'ici? Mais il faut que je sorte du coup. Comment je fais pour les pieds, wesh? Super. Mais je suis toujours dans l'enceinte de l'hôpital. Je viens de tuer un zombie ici, monsieur. Ah voilà, je peux monter. Ah, le fils de pute de typé, quoi. Je devais vraiment aller ici, genre, ok. Je te prendrai, typé. Je sais que tu vas faire plein d'allers-retours.
Il est où l'autre du coup là? Docteur Taureau là, de mes couilles, ça va faire 1 heure, je suis en train de tourner en rond. Tu cherches juste un seul connard, non mais c'est obligé, il est à l'étage du dessus. Codéine, ça c'est bien ça. Ça c'est bien ça, plein de codéine. Tartrate. Vas-y, mais détail. Les courageux, les dessins fascinés par les avantages. Chez les dessins réclamés, mène actuellement des expériences sans côté. Attends la règle pour les carrés sans compte des. Du coup, je vais où? Je vais où? Tu es où, frère? Tu es où? Vas-y, typé. En reparlons un peu. Good evening, Dr. Dr. Reed. Mais ça me gratte. Ah. Hop là. Il me dit rien de spécial. Oh l'enculé. Goodbye. J'ai vu du schlingue ici. Ah, c'était pas du schlingue. Typé. Typé, typé. Il est passé où ce connard? Je veux juste de chilt. Senti, ok. Typé. Il est parti où? Il s'est fait la malle. Toi là, petit con. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still Ah, trying to save c'est- lives. Toujours pas ce que je pensais. I have some good news, Milton. What? The epidemic's over? I retrieved your wallet with all the money and a certain picture. Well, yeah, Pippa Hawkins is my girl. So what? Is it the difference of skin colour that bothers you? Not at all, Milton. Good. Please, take this money anyway. To remind you to keep your mouth shut. Not everybody is as broad-minded as you, Dr. Reed. I'd like to... Wise choice. En plus, c'est la plus mignonne. Oh, de qualité. Oh, de qualité. Oh. Ah, de qualité. Et je crois que c'est pas le bon truc. Bah les couilles, j'achète quand même. Putain, ça coûte cher. Aïe. Et bah cool mec, cool. Oh, il le rachète très cher, dis donc. Bonne valeur, alors tu te fous de ma gueule. Another night with the Warriors Battalion of Pembroke.
Good evening. Good evening. Putain, parce qu'au final, j'ai... What's going on between you and Nurse Hawkins? Pippa's tired. Tired of all this shit. Tired of all those corpses piling up. She's as depressed as I am. You do realize you could both get fired. Hospital staff are not meant to have intimate relationships with one another. Come on, Dr. Reed. Do you know how many rules are broken in this hospital every day just to keep it running? There's nothing wrong with what we're doing. During the war, I witnessed a few couples just like you come together in difficult circumstances. It can be very damaging. Maybe you're right. But we support each other. And that's all that matters. Goodbye, Milton. Goodbye. Goodbye. Typé, typé. Il s'est fait la malle, lui, encore, typé. Il me rend fou, ce typé. Il est là. Ah, le bâtard, il vient juste de redescendre. Putain, il a bien prévu son coup, hein, ce fils de putain. Alors, oulalalala, je vais pouvoir casser les couilles à tout le monde. C'est bien dans un coin, là. It's locked, all right. Donne-moi les clés, wesh. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. En plus, c'est vraiment celle qui est mignonne, genre. What steps are you prepared to take to feel more useful? I don't know yet. My sister believes that the real fight is in the streets nowadays. Maybe she's right. Maybe this is what I must do. If you feel that saving lives is not useful enough, perhaps it means that you've lost faith. On the contrary, my faith has never been stronger. Maybe we are all just too proud to face up to the fact that science cannot compete with God. And what about Milton Hooks? Does he share your point of view? For Milton, any change means more comfort and more peace. I disagree. En bonne santé. Pepper, I know you're very close to Milton Hooks. Yes, Milton Hooks is my man. If you want to report me for that, just feel free, Doctor. I have no intention of reporting you, Nurse Hawkins, but are you aware of the risks? The rules say I won't be allowed to work as a nurse anymore. But here at the Pembroke, we break rules all the time. Is he worth the risk? Hey, I'm no perfect woman, and Milton is not the finest bloke, but we do our best to get by. That's all any of us can hope for nowadays. Eh ben, Goodbye, Nurse. ça va. Au moins tu es dévoué. Franchement, tu serais mis à la baston. Hein. Dans la rue, comme tu dis. Hein, parce que t'as pas trop la gueule d'une infirmière. Enfin, si, mais... Mais t'aurais plus de charisme dans la rue en mode bête déchaînée. Ah, je vais tous vous enculer. Et où la typée là? Il fait encore sa tour de ronde, mais quel fils de pute celui-là. Pumpkin, est-ce que j'ai l'air d'un gros stalker la meuf, mais... Hein? Il est plus hospitalier. Ah si. You have the right to disapprove of our methods, and you will kindly apologize when you're feeling better. Good evening, Dr. Strickland. And good evening to you, Dr. Reed. Can I be of any help? Je te cherchais, gros fils de pute. I have managed to improve the mixture by diluting it. Have you ever heard of Sir Joseph Francis Olive, or the placebo effect? No, I don't think so. Why? A placebo is a substance or procedure that has no actual physical effect. You made a placebo of my project. Why? Research has established that a placebo, as long as the subject believes in the effect, can provoke a positive physiological reaction. Really? That's fascinating.
And you want me to, what, administer the placebo and see what occurs? Something like that, yes. Well, I'm a bit surprised, but I trust you, Dr. Reed. Please take the key to my cabinet and put this placebo there for future use. Aha! Goodbye, Dr. Strickland. I'm alright. Don't waste your time with me. Il y a 2 minutes, quand je suis passé, tu me fais docteur, et là tu dis je vais très bien. Good evening, Mr. Goswick. How are you? I'm okay. Why did your mother have you hospitalized here? She seems convinced this is a bad hospital. My mother just wants the best for me. She won't rest while I'm here. She'd go all the way to hell and back to help me. Is your mother bothering you? As your doctor, I can ask her to leave you alone if you would prefer. That's tempting, Doctor. But you have no idea what my mother is capable of. She would tie herself to my bed if you asked her to leave. Pembroke Hospital may look unorthodox, but rest assured you're in good hands here. It's not me you have to convince, Dr. Reed. It's my mother. How painful is your throat, Mr. Goswick? So painful I'd rather not talk at all, Doctor. I'll let you get some rest then. Good evening, sir. Good evening. I'm okay. Le gars trop casse-couille. Doctor. Good evening, Doctor. How is my son doing? Bah il va très bien, mais... Goodbye. Apparemment je peux toujours pas lui demander de se barrer. Pauvre fils. Bon, moi j'ai trouvé Taureau. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. Ça Any me news about gratte my sa operation? mère. Non, j'ai pas de pouce, c'est pas vrai. J'en ai pas. J'ai honte. Non, je pense pas que j'en ai. Ce serait bizarre que j'en ai. Très bizarre. Extrêmement bizarre. Bon. Excusez-moi. Voilà. Alors, bonne santé, tant mieux. Ouais, ça va. Ok, bon. Goodbye. Je crois voir qu'il y a quelqu'un ici. Ah bah tiens. Lettre inachevée. Ah ah. Je l'ai lu sous tes Good yeux. evening. Good evening. You seem worried about the safety of your family. And it's obviously the reason why your wound troubles you so much. I cannot give up on my children now. They both need me living. What about their mother, if I may ask? She died in 1915 during one of the first Zeppelin raids. We never found her body. Du coup, c'est Première Guerre mondiale, non deuxième. Hein. Goodbye for... I will not let you down, my boy. Ah, je suis tellement un guignol que je sais même plus. Hein. Je t'ai pas parlé, toi, I'm déjà? quite busy right now, Dr. Reed. Ferme ta gueule. Do you think Dr. Strickland has any chance of curing the Spanish flu by himself? His wish to cure the sick is not driven by pride, but by an idealistic view about our mission here. Honestly, I don't know which is worse. You consider him a good practitioner, yet you will not report his methods. Strickland may be a rival, but I will not use dirty tricks or regulations to prove him wrong. We are doctors, not politicians. Bien dit, ça. What do you think of Dr. Tippett's opinion of your promotion, Waverley? Tippett is a good practitioner. Maybe just a little too attached to his prestigious position at the Pembroke Hospital. Really?
That's exactly his diagnosis of you. A little too eager to get promoted? A little bit too proud? He has the right to think so. But I deserve this promotion. And I don't consider it anything but well earned. Oh. Thank you for your... Tu sors un peu trop les dents là pour moi. Et son bureau, il est où? Attends. It's locked, all right. Sérieusement? Travaille At juste à least côté de moi. Strickland can't kill anyone with this formula. It's locked. It's locked, all right. Quel enculé. Ah ah. Ah ah. Oh, comment je lui vole la thune, quoi. J'ai gagné sa confiance. It's locked. Hop. On joue. Alors, qu'est-ce que j'ai ramassé dans ce truc là? Ah ben voilà. Partir avec ça, au cas où il y a quelqu'un qui a un petit mot de tête. La TP, j'ai bien envie de la virer, mais qu'est-ce que tu veux que je mette d'autre? Ah ouais, je voulais remettre les trucs de sang. Ouais, c'est clairement ce que je vais faire, et je vais aussi améliorer un peu toutes mes barres là. Alors, du coup... Ingrédients manquants... Plus dur sera la chute, ok. Ok. Trouver le poste de commandant. Ah putain, mais c'est tout là-bas. C'est pas grave. C'est pas grave. Et là... Putain, c'est pareil. Bon, vas-y. À faire ma petite chérie qui se prend pour une vampire là, après. En dernier. Meilleur pour la fin. Alors. Menons une enquête. Une petite enquête. Je peux courir tout le long de la ville. Cette barre dans le jeu, oh putain. Cette force aussi, ah non. Mais ils sont graves à chaîne maintenant, c'est de la triche. Yo les gars. In this letter, Mortimer Goswick does nothing to hide his desire to die. I could give it to his mother, but doing so would betray his trust. Quel enculé!
faire là? Attends, moi j'ai entendu un petit bruit de zombie quoi. Ah bah c'était là-bas. Calmez-vous, wesh. Je sais maintenant d'où ça vient en tout cas. Wesh! Mais ils font que se battre là, oh. Ils sont beaucoup trop énervés les types. Ils connaissent pas la détente. Enfin la détente de l'arme si, mais... Ils veulent juste se fondre la gueule quoi, c'est ce que je veux dire par là. Voilà, bonjour. Eh ben reste ici mec hein. Ah. It's locked, all right. Quoi? Il y a des choses à l'étage du bas. Hein. Ah. Bon bah. Maintenant je sais qu'il se passe des choses à l'étage du bas. Hop les. Voilà, depuis le début j'étais à côté de l'hôpital. C'est génial ce jeu. Ici ils sont tous dead. Putain, je viens de flipper sa mère alors c'est juste moi qui viens de défoncer une barrière quoi. Rapporter la lettre à Goswick. Il a pas envie de parler, à ce que je sache. Good evening, sir. Je vais l'apporter à lui. Good evening, Mr. Goswick. How are you? I'm okay. I've read your letter, Mortimer. You wrote about an unbearable feeling of despair while the world crumbles around you. Tell me more about it. There's nothing more to say, really. It's hurtful, it's unbearable, and I don't ask anyone to understand what I feel. Despair is a deadly poison I've tasted myself, sir. We're only tempted to drink it because we're terrified by the uncertainty of the next minute. I know that perfectly, Doctor. For I waited for so long, hoping that the next minute would be less unbearable. Your medical report says you're not affected by the Spanish flu. What do you think of that, Mortimer? Does it make me happy? Not in the slightest.
If it was up to me, I would have left this place long ago. I know I don't belong here. And why do you think you don't belong here? I know the staff have more important things to do than look after me. There's plenty of patients here who need their attention. I have retrieved your letter, Mr. Goswick. I can assure you that nobody read it but me. Thank you. This is for you, then. For your help. And for your silence. I think you should talk to your mother. It would be good for both of you. Thank you, Dr. Reed. I'll think about it. Now please, let me be. Ça marche. J'ai eu tes schlingues, alors je suis content. Don't waste your time with me. Good evening, Doctor. How is my son doing? Oh! I've read your son's medical report, Beatrice. It's not the flu or anything life-threatening. What has you so worried? He was at death's door when he was brought here. I just want him to be better as soon as possible. He's not out of the woods yet, you know. He might need to stay here longer than expected. Take care of him then, Dr. Reed. People here only seem to focus on contagious patients. I worry my poor Mortimer will be neglected. Mortimer is extremely vague as to his motivations for committing suicide. Tell me more about what you know. As you say, Mortimer had no reason to die. All he said to me was that he wanted to make the world a better place. Why did your son feel so useless when facing the world? I think it was more that he could only see the melancholy facets of life. He couldn't help but dwell on such things. What do you think he meant by making the world a better place? Mortimer has always been a sensitive soul. He wouldn't talk to anyone for months after his father passed. It's like he carries everyone's sadness with him. Oh, qu'il est mignon. I have read your son's suicide note. It was not an impulsive gesture, nor was it his first attempt. He threatened to kill himself a few times before. But I never thought he would dare to punish me this much. Punish you? Why? I've known for a long time he was not happy with his life. But I always hoped he cared enough to avoid making me suffer like this. Oh, la pauvre. Do you realize your son could try to kill himself again? He might succeed next time. I think about it every minute. But I won't stop fighting for my son's future. That's how much I love him. Non, elle est si pure. You're right. Your son's death was not fatal. And unlike many on their own, he is lucky to have you by his side. I can't give up on him. I just can't. I have conceded many times in my life, but giving up on my son is something I am incapable of. Oh, elle est si pure. Oh. Goodbye, Mr. Ah, c'est tellement beau. Sacrée mère. Good evening. I'm okay. Your mother won't let you down, Mortimer. Don't you share her hope for a better future? No. I don't. Won't you even try? Do you want me to promise you I'll get better? Do you want me to tell her the same thing? I could, but it would not change anything. I have to go now, sir. I'm alright. Don't waste your time. Ne perdez pas votre temps avec moi, je suis une petite victime. Il est marrant celui-là. Du coup, enquête finie, super. Ben voilà, il me reste plus qu'une seule. Alors... Et la madame, elle veut que j'aille... Putain, tout là-bas. Derrière moi, allez hop, toujours tout droit. Bien sûr, j'ai dit toujours tout droit. Alors... J'ai un petit truc à fouiller. Si tu pars... Je fouille. Y'a rien.
Y'a rien. C'est génial, mais y'a rien. J'ai vu la poubelle. Ah merde. C'est une propriété privée, c'est ça, j'ai pas le droit de passer. Oh le corbeau me fait bader. Et allez. Ah mais je m'en souviens de cette ruelle. Ah oui c'est pour la LIVECHATTE, les bébés et tout. Allez. Oh, mais ils ont pris un sacré coup de niveau là les mobs là depuis un certain temps. Bonjour. Attends. Je viens de dire que le mob il est ici, il m'a même pas cramé. Les gars, vous êtes un peu sourds hein. Couché. C'est comme ça que j'ai levé. Non, c'est pas vrai. Y'a rien là. Y'a du sang devant une porte. Je peux rentrer apparemment. C'est une instance. Ouh. Pas assez puissant. Ah, si vous n'êtes pas assez puissant, n'oubliez pas que le sang est citoyen et le moyen plus rapide d'évoluer. Ça va. Oh, qu'est-ce qu'ils sont belles. Je suis pas déjà rentré justement ici. Ça a déjà été ouvert. Je suis déjà passé par ici. Ah, pourtant ils s'étaient levés tous les deux. Bon appétit. Et aura le ratatouille. Si, je suis déjà venu ici. Si, je suis déjà venu ici. Comment t'as perdu de la vie? Comment vous avez perdu de la vie, wesh? Ils m'ont remis du loot apparemment, je crois. Hop là. Du coup j'ai plus qu'à redescendre, génial. Oh le détour qui casse les couilles quoi. Tout ça pour du loot. Toi là Laura là. Despicable. D'accord, tu peux faire start en plein chargement. Très intéressant.
Très intriguant, joli. Pas de respawn, hein, j'espère, ça va. Me foutre un respawn sous le nez, ça aurait été très très pute. Ah mais je reconnais ici. Et voilà, là j'ai ma petite baraque. Tranquille. Au KLM. Comme disent les jeunes. Je suis un aussi. Je sais pas pourquoi je dis ça. Ah oui, je voulais voir. Oh! Ah oui! Ah mais il faudrait que j'aille voir tous les vendeurs de la vigne, quoi. Alors du coup c'est par ici. Sûrement. Hein. Wesh. Eh, j'avais appuyé sur la touche. Miam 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 miam. Wesh. Bonne nuit. J'entends un bébé pleurer. Changez-lui les couches, nom de Dieu, on en a marre de l'entendre pleurer. Ouais, ouais. Eh bah Jake, il nous souvent son jeu là. Je sais pas s'il me fait des signes ou quoi, mais... J'aurais bien voulu, mais je ne peux pas. Eh non, je ne peux pas. Putain, il y a beaucoup de trucs ici, il a tout ouvert d'un coup. Ici, ils sont niveau 22. Du coup, c'est où? C'est au-dessus. Putain, ça me gratte de partout. Ça, il y a des gains. Bon, bah, tant mieux. Moi, je fouille tout, hein. Ah! Très intéressant. Et du coup... Et du coup, je dois retourner à l'hôpital, c'est génial. Alors, le petit défi. Est-ce que je vais réussir à courir en un seul sprint? Bon, déjà, il va falloir ouvrir la barrière. Alors, une fois la barrière ouverte, on va essayer de faire en un seul sprint. Ah, il a mis du temps. Hein. YOLO!
Putain, il a fait le con. Il a fait le putain de sprint. Elle est passée où ma jolie? Putain, il faut que je la cherche. Oh, please spare me, Dark Queen. Spare your obedient slave. Ah, mais j'ai un chargement. Pourquoi? We're discussed on every street corner. The daily routine. Good evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Doctor. Warm, rich, vibrant blood. Tell me, Thelma, why do you feel so attached to Mr. Elwood? Why him? I'm not sure, Doctor. I think we have a bond of some sort. We both suffered so much. He's the only mortal I find interesting. Would you say you and Mr. Elwood are romantically involved? No. No, Thomas is a delicate soul. Even though he disguises it. But I am not the woman he needs. No, for I am a vampire, Doctor. Do you plan to make him a vampire too? Of course not. How could I inflict my curse on anybody else? I'm not that cruel, Doctor. Ah bon? I have made inquiries about the men who were tracking you, Miss Howcroft. I did not expect a mortal to have this sort of courage. Speak, Doctor. Les yeux Why are they rouges. hunting me down? It was a misunderstanding. These hunters were in fact looking for a very different creature, but they mistakenly put their sights on you. I knew it. I have become undone. Those hunters have discovered me, but they don't know what I'm capable of. If you'll accept some advice from a petty mortal, I think you should assume a low profile and just quietly disappear into the shadows. You are right. And you have served me well, mortal. Take this as a reward for your time. Money, money, Perhaps I will allow you to drink deep of my blood. One day. Thank you. I'll keep that proposition in mind. Quoi? Elle m'a juste donné et refilé une ressource. I'll leave you, Mistress of the Dark, to your nocturnal activities. Here again. Quand il se fout trop de sa gueule. Je te pense un peu plus tact quand même. L'acteur vide. Yeah, j'ai tout fini. J'ai 1600 d'XP et plus jamais je donne du sang à un fils de pute, j'avais oublié. Du coup, je dois aller où? J'hésite pas mal à aller à... Les docks, j'ai un peu trop. Ah oui, Thatcher. Ah c'est Whitechapel. Ouais, voilà. J'ai vu du loot. C'était même pas du loot, c'était une affiche. J'adore ce jeu. Mais putain, mais... Bébé, pourquoi tu passes à côté? Alors, il y avait machin chouette.
Il se sentait pas très bien. À toi. JP. Que fais-tu? Ok, donc pour l'instant tu es ici. Ok, du coup c'est toi. Tchatcher. Yo mec. Hello again, Mr. Thatcher. Oh la gueule. Do you feel any better now? Yes, this neighborhood may stink of dog shit and reek of piss, but to me it smells like the purest mountain air. Ah. Do you want to talk about why you have this fear of being enclosed, Mr. Thatcher? No, I really don't. An irrational fear like yours is usually rooted in a specific event. Perhaps it would help to talk about it. Well, Doctor, take a guess then if you're so interested in my case. As a soldier, you're expected to kill the enemy to survive. Guilt is a powerful emotion and could lead to feelings of suffocation and oppression. My God, you're so wrong. Believe me, I would kill if it happened again. Violence is part of who I am. Oh. Do you want no an irrational doctor as a my God. Ah oui, j'ai perdu l'indice. Why were you locked in that sewer? What happened? I went by the canal after an argument with a friend. Got chased by these fucking wankers and had to barricade myself in, despite my claustrophobia. Votre claustrophobie, comme si je le savais pas. Has anyone given you an official diagnosis? That's what the bloody doctors say. But I don't want to go to a hospital to get checked again. I'll deal with it my own way. Voilà, je trouve un autre indice. Why did you run? What was the reason for your argument? Newton wanted me to go to a hospital. I can't stand being closed in. Makes me feel like I'm suffocating. Tu vois, c'est le type, je le supporte pas déjà. Du coup, j'ai perdu l'indice, quoi. Mr. Thatcher, do you have a job? No. Since I came back from the war, I spent most of my time and energy just trying to forget. I understand what you mean. I was a soldier too. No. Nobody can truly understand what I've gone through. Mais personne peut vous comprendre. J'en ai marre de ces types. Ils sont tous là en mode vous ne pouvez pas me comprendre et tout. Merde. Oswald, why did you not go to the Je suis là pour vous aider, ils se laissent pas se laisser I aider. don't trust doctors. All they care about was their careers and processes. I won't be locked in any room again by anyone. Your fear of being trapped is not going to go away by itself. You need professional help. I've seen enough butchers in white coats to last a lifetime. Hospitals reek of chemicals and death. What I need is fresh air. Je vois. Are you concerned about the conditions here in London? Not really. Sick people, men in arms, fighting every night. I already faced all this during the war. Do you need medical? Don't get... I'm sorry. Goodbye. J'adore comment j'oblige les gens. Apparemment, je pourrais l'observer d'ici. Quelque part. JP, il a pas bougé, ce fils de pute. Putain, j'ai loupé un sale truc. JP! JP! Ah, le bâtard! Je suis quelqu'un de très patient, JP. Moi là, je vais couler ma douille là. Je tiens à l'œil, petit JP. T'as intérêt à monter.
typé. C'est moi qui monte. The fuck, man? Ok, il va monter. Ok, il monte. Ah! Oh oui. Oh oui, typé. Pourquoi je ne peux pas t'observer d'ici? Voilà. Nice. Damn it! Why is this so difficult every time? That is better. That is better. I will make it through one more night. Wesh. Wesh. What? Typé? Typé? Qu'est-ce qu'il a fait là? Il s'est piqué au KLM, tranquille. Mais dis donc. Elle fait demi-tour, ouais. Dr. Reed, any good news to share? Oh oui. Nurse Brannigan has been recently accused of neglecting her professional duties. Tell me what you really think about it. This kind of protest is nothing but elitist bullshit. I trust Nurse Brannigan with my life. She has what it takes to be a great doctor. Do you really think she could be the next Elizabeth Blackwell? Believe me, Dr. Reed, a time will come when skill and skill alone will determine who can be a physician and who cannot. I know you're taking drugs, Kokorin. Why take such a risk? I need it to endure the long shift. I have no idea how long the epidemic will last. We can't let it go. It's only a matter of time before other people discover it. And it could cost you your job. Usually I am a very cautious man, Dr. Reed. But I am not afraid to lose my position. I just want to continue to help as much as I can. Putain. Goodbye. Bah alors, on peut pas passer typé. Sacré jeu vidéo. Whitechapel, du coup c'est tout là-haut. Non mais vas-y, j'ai tout bâche, la route elle est pratiquement libre. Et je vais aller à Whitechapel. Qu'il y a des petits malades là en plus.
C'est ça, enquête, Whitechapel. Je dois aller où là? J'irai pas aussi loin, frère. Je te le dis d'avance. Voilà, je préfère. Déjà 1700 d'XP sans faire l'histoire principale, c'est pas mal, genre. Franchement, c'est pas mal. Je sens que j'allais prendre un certain gain de niveau dès que j'aurais fait l'histoire. Parce que la dernière fois, je crois que ça m'avait donné 3000, 4000, 6000, je sais plus, mais ça m'avait donné une certaine somme. J'étais assez content. Je sais pas par où c'est le plus rapide. Mais c'est par là. Hein. Et j'entends des gens tous, et ça, c'est pas bon signe, ça. Allez hop, il y a du people. Je sais pas ce qu'il est en train de casser, mais il est en train de casser un truc. Il est où mon loot là? J'ai 2 loot normalement là. Bon vas-y, fuck, hein, pour un seul loot là. Yo mec. J'ai comme l'impression que t'as un petit problème. J'aimerais juste vérifier un truc. C'est bon, je peux bloquer 2 coups, je crois. Trois coups. J'en ai bloqué un seul là. J'ai eu un freeze quoi. Alors redonne-moi ma vie là. Toi aussi tu vas me rendre toute ma vie. Je crois que ça va être un bon gros full life tout ça. Ou quoique presque hein. Et ben hop, full life. On n'en parle plus. Alors, pas un petit truc à regarder là, non, non. Je crois que j'arrive déjà à Whitechapel. Non. En tout cas, il y a monsieur. Oh oui. I have this thirst for blood. La bagarre ici. Est-ce que ça fait XP au moins? C'est un truc que j'ai jamais vraiment regardé. Ça me fait XP que dalle. Putain mais lui il est monstrueux lui. Tu vas arrêter de gueuler toi là-bas là? It's locked, all right. Attends. Si je me souviens bien. Ouais, mais c'est encore trop loin. J'irai après, en vrai, j'irai après.
Mais non. Oh! Excusez-moi, je dis oh, mais il y avait une belle imitation de tout par ici, hein. Genre, la voix, elle grinçait bien, hein. Ok, monsieur. Yo, mec. How are you, boy? I'm not your boy, all right? Now piss off. Have conditions improved in Whitechapel? I'm ready for whatever's coming. Je t'ai demandé si ça allait mieux. Toi, tu me réponds un truc totalement random. Good evening, Benjamin. Can I help you? I'm afraid not, Mr. Reed. How are conditions? I got a gun? Bon. Toi. Good evening, my dear colleague. My dear colleague. How is the sanitary situation evolving in Whitechapel these days? When people buy guns instead of medication, it means they have already traded hope for fear in their hearts. In my book, that's never a good thing, Doctor. I'd like to see what kind of medicine you're selling. Vas-y, juste pour 29, hein. Je vais dire que je suis un peu riche, hein. Si. Le codéine. Le codéine. Ergo. Putain, j'en ai ramassé masse. Ah, c'est une ergotamine, moi, qu'il me faut. L'ergotamine. Elle m'en rend pas masse, hein. Codéine. Tout ce qui est solution. Attends, ça c'est solution. Ah, ça c'est du tartare. Ok. Qu'est-ce qui me manque un peu là? Ergotamine, je crois que je vais tout acheter d'ergotamine. Codéine. Ouais, opium, ça va. Good evening, Benjamin. Can I help you? I'm afraid not, Mr. Reed. Mais je viens juste te parler, toi. Eh, le gars trop relou, quoi. Alors... que je comprenne un peu la situation. Barrel Lewis, vendeur de la rue de Whitechapel Magic, s'était fait attaquer par des résidents enragés alors qu'il s'était... Et oui, bah bien entendu, il a dû abandonner son butin pour pouvoir fuir leur assaut et aimerait que je le récupère. Peut-être devrais-je aller voir par moi-même ce qui se passe dans ce bâtiment abandonné. Vas-y, Barrett Lewis, hein. Barrett Lewis. Joe, please, I don't have your money. Come on, Barrett, you know the game. You pay for peace of mind. Can't you just look the other way this week, Joe? Come on, we can sort it out, right? It's not my call, Barrett. You pay one way or another. Please, Joe. How long have we known each other? We even used to be neighbours, for Christ's sake. I'd prefer not to give you another beating, Barrett.
Je sais pas si c'est un gros bâtard, mais... You never lose your focus, do you? Barrett, you had an affair with Joe's wife, didn't you? Yeah, I did. She's the only woman I loved. My first regret is that she stayed with Joe after Harry was born. The second is I never shed a tear when she died. Do you mean you're Harry's father? No one will ever know for sure. And it's better that way. And I don't believe I'd have been all that bad as a dad. Did you ever try talking to Joe? Never. But I suspected he knew everything, even without knowing it. And he decided to make me pay in his own way. Bon. Right then. Show me what you have. Oh! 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 Je sais pas quoi acheter. Oh! J'espère que j'aurai assez. Codéine. Moi je crois que c'est une ergotamine qu'il me fallait. J'ai combien de thunes? J'ai 100. You never... I found this box in an abandoned building nearby. I believe it belongs to you. Let's have a look. Yeah, this is mine. So, you faced those loons that roam around there. Extraordinary. I suppose I was lucky. Luck is a commodity round here. Yours should be properly rewarded. About this package, it's not just tools and trinkets, is it? I want to be rude or anything after your kind gesture, but it's none of your business. How are the current conditions in Whitechapel? When there's more people outside at night than during the day, then you've got to start to worry. Right then. Faisons affaire. Je veux toutes tes ergotamines. Qu'est-ce qui me manque d'ailleurs? Un peu là. Qu'est-ce que j'ai un peu? Il sent robuste. Toujours de l'ergotamine. Si ça va aller, je pense. Yo mec. Alors du coup, t'as déjà 1800 et je vais... Oh, quand il va dormir en perso, il sera là. Ah oui, des niveaux toujours, encore des niveaux. Ils sont tous en bonne santé au Whitechapel. Ils pètent tous sur la forme, je les ai tous soignés. Je suis un bon docteur. Alors... How is the sanitary situation in Whitechapel? I'm not easily scared, but crazy killers and armed patrols are lurking about. My son's right about this place. Ah Goodbye, Mr. P. Peterson. Alors, hop. Docteur Newchat, mais détective Newchat en même temps. Détective Oxy, si des gens s'en souviennent, personne ne se souvient bien sûr.
Perso de jouer S4. C'est un jeu tellement inconnu. Non. J'aime pas trop passer après des gens quoi. Ah oui c'est vrai que j'ai baisé une info quoi. Ça c'est chiant. Ça c'est chiant ça. Parce qu'imagine tu les feuilles tous. Mais là t'es dans de beaux draps. Alors. Yo mec. Good evening. Je suis pas ton fils. What do you mean when you say that I am more lost than you thought? All scientists are entangled in a world. Quite a judgmental opinion. Well, you. Well, what do you mean? The beast. I have. No. Good evening. Tell me the reason why you despise Joseph Larrabee so much, Tobias. A faithless shepherd is the worst criminal, for he leads his flock to the abyss by disregarding the right path. God smote this man, for he doubted. I only met him briefly, but he seemed a dedicated man who tried to provide guidance. Do you not believe in punishment, my son? I am not talking about the law of men. I am talking about judgment from heaven. I believe that we are, as men, our own judges, juries, and executioners. Armageddon is upon us, Dr. Reed. The final battle where every soul will be weighed. I'm afraid yours will burn for a long time. How is the sanitary situation evolving in Whitechapel these days? Don't you hear the trumpets? The apocalypse is upon us, Dr. Reed. The final battle. I have had enough for tonight. Il est trop fou. Par la droite du coup, hein, c'est le plus rapide. Hein. On va creuser un peu des squalalas. Ou des corbacs. Ça va pas plus vite par là, et non. Eh non. On sait pas pourquoi, mais je peux monter ici. Attends, mais si, y a pas une genre de propriété privée ou quoi ici? Je m'en souviens plus. Toc toc toc. Je peux plus. Ah, elle est encore là, elle. Pas très loin du danger, hein, à ce que j'entends. À ce que je vois. Putain, c'est vrai qu'elle est bouchée. Very well. Good evening, Mr. Nethercott. And good evening to you too, my good sir. Can I be of any help? I'll leave. Bonjour. Toi, je t'appelais Mélia. Camélia en plus. Camélia, quoi. J'ai même pas besoin de t'appeler Mélia parce que Camélia. Nani? What? Icon? I don't care. How dare you! Oh le bâtard! Il prend tout mon sang, l'enculé!
Don't you know better? Chaud, ma gueule. Si maintenant il y a des icônes qui se baladent, des éconches, je sais pas comment ça se prononce, mais... Chaud. Chaud, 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 chaud. Il y a des icônes maintenant qui se baladent dans cette ville. Tellement de la merde lâche. Yo mec. Il y a un monsieur qui a la migraine là-haut. Tu as besoin de médicaments. Bonjour, c'est pour la visite médicale. Bonjour les cons. Eh, il a dit stupide nouveau. Hein. Donc il sait que je suis un... Gotcha. Ah ouais, mais je crois que c'était ça, laisser la bête... Laisser la bête qui est en vous, machin chouette, truc ultime, habilité, machin chouette. Alors il y a Yata qui veut absolument Xeno. Good evening, sir. Alors pas de suite de suite. Leave me alone, I say, whoever you are. It cannot be safe for a blind man to live here alone. Let me enter, sir. I swear I mean you no harm. Well, a voice never lies, and yours clearly is the voice of a gentleman. All right, Doctor, come on in. Très gentil. How do you see the world these days? C'est très gentil, mais vu que t'es aveugle, je vais te dépouiller. Genre tes petits bijoux de famille ou quoi? Non, non. Tu vis dans une chambre et bordélique. Bon, après c'est le jeu. Je sais pas. Alors comme ça il fume. C'est pas bien. En plus d'être aveugle tu fumes. Tu sais où il est ton briquet? It's locked. Donne-nous les clés là, l'aveugle. Ah, j'espère que je l'avais pas entendu celui-là.
Et moi, il m'a tellement soulagé. What is the name of my nocturnal visitor? I'm Dr. Jonathan Putain, il Reed. ressemble grave à un vampire, As I lui. already explained to you, I'm inquiring about the epidemic. Dr. Reed, the eminent surgeon. My God, I'd never have expected a brilliant physician like you to knock on my door. You flatter me, sir. No, sir, I am flattered. I read all your work when I still had my sight. I loved it. I'm Mason Swanborough, by the way. Ah ah. J'ai rien pour le soigner, pauvre petit chou. Why does your sister feel so guilty about what happened to you? Because she knows I'll never forgive what she did to me. You run an illegal business with someone you hate? I don't hate my sister. She looks after me, we have a good time. And I'm just not ready to forgive her. Okay. Does someone take care of you in this isolated place? My sister Loretta and I have our daily routine. Every morning and evening she comes by so we can talk and eat. Then she leaves and I stay. Where does your sister go? Well, let's just say she earns enough money for us both. What's so amusing about that? I won't hide the truth from you. Loretta sells a fake miracle elixir to the sick people of Whitechapel. Aïe! Do you not appreciate your sister's visits? Loretta is the best and worst thing that happened to me, and I believe she could say the same thing about me. And what else have you learned about me, Mr. Swanborough? I know you assisted Professor Carell in France, and that you invented a new blood transfusion method based on his work. Yes. Those were frustrating but exciting days. I loved it. Yes, the thrill of research and discovery. This is what drives people like us, Dr. Reed. Oh, how I envy you. Pourquoi tu m'envies, frère? Ah, mais tu peux rien faire. How is the sanitary situation evolving in Whitechapel these days? I hear them hissing and scratching at my door every night. The sick made mad by the fever. But these walls are thick, and my lock is solid. Do you know Braille, Mr. Swanborough? I'm no expert, but I learned it in my spare time, yes. Why? I found a strange document entitled Cure for Blindness. It's written in Braille, so I thought perhaps it was yours. Really? Is that some kind of sick joke? Let me see. Here it is. This letter seems authentic. And it actually refers to an experimental cure for blindness. Ah, il me saoule cette lampe. You have piqued my interest, Dr. Reed. Could it be of any use to you? No. This page is just a part of a larger diary. I'd be glad if you could find the other pages. I found another page of the diary, Mr. Swanborough. This diary is still not complete. The man who wrote it claims he is a member of some scholarly brotherhood called the St. Paul's Stole. Really? I've heard of them. Very capable scientists. Perhaps the man who wrote this really found a cure. I would need more pages to figure it out, but it's as promising as it is intriguing. Ah! Putain, j'ai rien. Goodbye, Mr. Swanborough. I'll leave you now. 2000. Tell me, how do you see the world these days? Et je trouve où ces putains de pages? Dans les parages apparemment. Je sais pas vers où, plutôt derrière moi, c'est ça? Ah dommage, j'aurais trop voulu qu'il soit là. Plutôt par là. Putain. Plutôt par là? Non.
Là, je me casse carrément de la piste. Ouais, non, il faut vraiment que je parle à monsieur, là. Good evening, Mr. Swanborough. Is it you, Dr. Reed? Tell me, how do you see the world these days? What can I do? Goodbye. Putain. Wandering in this part of town at night. Et où je pourrais trouver ces maudites feuilles? Ouh! Ah ouais. Ah mais c'est à l'hôpital quoi, nique ta mère un peu. Ah! Là-bas j'ai un refuge. Toujours tout droit. C'est ici. Pourquoi j'entends une meuf tousser? Ne me dis pas qu'il va y avoir une école femelle là qui va débusquer de nulle part. Alors... oui. Oh, j'ai pas assez d'opium. Attends, je vais faire une deuxième migraine. Voilà. Oula. Ah oui. Ouah, ça coûte tellement cher. Alors, je vais savoir, niveau 3. Vas-y, niveau 3. C'est tout. Merde. Peu de la merde du coup la machette. Ça, niveau 3. 80, 95. « 95, 130. Ok. 95. Ouais, j'ai vraiment la meilleure arme quoi. Et toi? Niveau 4. 220. Tss. Assommer? Assommer. Ça met même pas de dégâts, ça sert juste à assommer. Ah! Mais c'est le but justement. Ah! Je comprends mieux le gameplay. Et là du coup c'est vraiment pour piquer le sang quoi. 35 ans assommés. 35 ans assommés. Et ça c'est de la merde. Très franc. Oh ouais. J'ai masse hein. Ouais. Attends, je vais me faire un deuxième truc, ça aussi.
Putain, j'ai pas assez d'opium, ça casse les couilles. Et du coup, j'ai baisé toute mon ergotamine. Vas-y, mais du coup... Ah merde. Pas assez d'ergotamine. Putain, c'est la déj. 2000 d'XP. Nique ta mère. C'est pas d'ici que je viens. Un petit ratatouille hein. Bon. Je vais aller revoir Mister là. J'aime pas moi les petits sons comme ça. Enfin quand je les vois pas. Après quand je les vois je suis... Ok. Je suis rassuré quoi. Tell me, how do you see the world? What can I... Arrête ça parce qu'il faut que je récupère. Actually, yes, I can give you a little something that has. Thank you. De rien. Goodbye. Wandering in this part of town at night, you're either brave or a fool. Prends soin de toi, frère. Prends soin de toi. Bon, du coup, pour cette enquête, ça va être compliqué, ce que j'entends. Très compliqué, même, j'ai envie de te dire. Alors... Après ça, ouais, ce sera du Xenoverse. Hein. Parce que Vampyr, c'est bien, mais au bout de quelques heures, c'est un peu chiant. Alors, du... Pas fait exprès. Alors, du coup... Apporter les notes. Comment je les trouve, du coup, ces notes? Détail. Je suis tombé sur un document. Le problème, c'est que le reste du document est écrit en brique. Je ne sais pas où le lire. C'est seulement je pouvais trouver quelqu'un pour m'aider à déchiffrer ce texte. Et ben, je sais pas où sont les autres, moi. Oculus occulte. Wesh. Voilà. Il va se passer un truc chelou encore. Il est aveugle. All right, time to make some more of that miracle stew. Where is the burner? Ouch! Oh, shit! Ow! Oh shit! No more chlorine. Well, the next batch will be a little less miraculous. That's all. Il est fou. Good evening, Miss. Is it you, Doc? Wandering in this part of town at night. Il doit péter les plombs. What can I... Is your sister using you and your skills for her own profit? I've lost my sight, not my wits. Loretta couldn't manipulate me in a million years. Are you sure about that? You clearly depend on her. Let me be perfectly clear. I came up with the idea of the Swanborough cordial. Loretta needs me more than I need her. Ah bon? Voilà qui commence à montrer son vrai visage, ce petit con, hein? Mason,
Why would you waste your skill and knowledge on crafting snake oil and fake drugs? But this is my only opportunity to continue practicing my art. By giving false hope to desperate people? They all see me as disabled and useless. I'm sick of their pity. To accept what has happened to us and what we have become is a difficult process. I'm sorry for what you've had to endure. You'll not get my respect through cheap compassion, Doctor. Speak to me like I'm a normal human being. That's all I ask. So, Mason, you are the creative one in the Swanborough business, are you not? Yes, I am. I am the one who invented and improved the family recipe. And you do it all by yourself? Blind and isolated in this laboratory? My eyes may be useless, but my brain is still sharp. Once a chemist, always a chemist. Eh ben? Goodbye, Mr. What kind of gentleman pays visits to people at this late hour? Que je t'y reprenne plus, hein. Bon. J'ai pas trouvé grand chose d'utile, hein. Du coup, on va sprinter jusqu'à là-bas. Attends, c'est des vendeurs, tout ça? Il y a 3 marchands? Est-ce que j'ai de la thune, moi? Putain, je suis pauvre. Est-ce que c'est par là? Ouais. Bon, bah écoute, on va essayer d'y aller au plus vite. Ouais, mais j'ai pas envie de croiser un renégat, moi. Il a l'air super fort en plus. C'est le chemin le plus rapide. Yo mec. Mais wesh, mais arrête d'agiter ta torche comme ça là. Attends, j'ai entendu un bruit totalement normal. Comme celui-là par exemple. Oh, niveau 12. Ah, là j'ai eu de l'XP, t'as vu? Est-ce que par là c'est plus rapide? Ah non, c'est un putain de cul-de-sac, genre. Alors que si je vais par là-bas... Ah merde, je reviens là où j'étais, cassé couille. Tiens, 200 mètres c'est loin. Surtout que tu croises là les mobs là dans le jeu. Enfin, là les gens, là les trucs à buter plutôt. Ici, j'ai déjà fait le ménage ici, je crois. Même s'il y a des bruits chelous toujours. Ta gueule le corbeau, ne me fais pas peur comme ça. It's locked. T'es sérieux? Non, t'es sérieux? Tu me demandes de faire tout le tour à Whitechapel là? Je vais au mauvais endroit en plus de ça. Si, tu vas plus vite comme ça, hein.
Yo meuf. 晚上好, Dr. Reed. 晚上好, c'est ho. Do you still think about your departed husband? Of course I do. I'll never forget my beloved Matthew, but how do I put it? Now I miss him more than I want him back. I know what you mean. And I think it means you're getting better. Maybe death will take me the way it took Matthew. Without warning and without mercy. But until then, I live on. C'est bien. C'est bien. How do you feel now that you're back in Whitechapel? I've decided to follow your advice, sir. I won't forget the dead, but my efforts will be for the living. I've no doubt. That is a wise and useful attitude in this part of town. To be completely honest with you, I'm also doing this for myself. If I'm destined to survive this epidemic, I need my life to have some purpose. C'est bien. Elle voulait mettre un terme à ses jours et tout. Ouais. Mais oh putain, c'est 3000 d'XP. Ouf. Why don't you move to a better neighborhood? I thought about it, I confess. To go back to the same empty home every day still hurts me a lot. Why stay here then? I am a woman of habit, Dr. Reed. And for now, I am happier being useful in a familiar place than I would be anywhere else. What are you doing with your time now that you're back in Whitechapel? I've decided to help the poor and sick of the neighborhood by handing out medicine. Giving out medicine? How can you afford to do that? I am a rich widow, Dr. Reed. My departed husband left me enough money to last the rest of my life. I can spend some on those who don't have any. That's very charitable of you. But why do it at night? I've noticed that the most desperate people tend to go out after dark. Hence my presence, to help them when I can. How is the sanitary situation evolving in Whitechapel these days? My only relief is that my Matthew died before seeing the madness that approaches. I'm afraid we won't survive this trial, Dr. Reed. C'est tentant de la bouffer parce que 3000 d'XP c'est pas rien. C'est pas rien du tout. Goodbye for now. Et 3000 d'XP, putain, ça me donnerait 5000 d'XP. Mais si je tue tout le monde après, ça va pas le faire. Elle m'a vu. Il m'a vu. Ah. Ah, j'ai trop cru. Du coup, ici, c'est parfait, ok. Ah oui, c'est vrai qu'il y a une genre de voie ferrée ici. Et du coup, ici, ça m'emmène... Ok. Non, c'est pas possible. C'est pas possible. C'est pas possible. Ok. J'aurais dû y aller par l'hôpital en fait. Et casse les couilles, j'en reviens quoi. J'ai pas fait toute cette route là pour... Je dois aller par l'hôpital. Oh, j'en ai marre, j'en ai marre, j'en ai marre. Toi là. Good evening, my dear colleague. Loretta, why do you feel so guilty about your brother? I don't expect him to forgive me. All I can do is make amends for what I did. By making him a crook and a criminal. What if somebody decides to make him pay for your scam? Mason is totally capable of defending himself. Just leave us be. We're perfectly fine.
I know how guilt feels between a brother and sister. Are you sure you're not trying to ease your own remorse? Mason wants to be useful, can you understand that? And chemistry is his passion. And the Swanborough cordial gives him a purpose in life. Bon. Loretta, is your brother your accomplice, or are you just using him? I would never take advantage of Mason's handicap. He is my brother. He is the person I cherish the most. But if he's not careful, he could make a deadly mistake. You have to be aware of that. He is blind, not stupid. He's always been the brains of the family, and the Swanborough cordial was his idea in the first place. Bon. Okay. Loretta, your miraculous formula wouldn't even cure a common cold, and you know it. The Swanborough's cordial's secret ingredient is hope, Doctor. And it's something people around here really need. A placebo effect is real and has benefit. But in your case, you could be murdering your customers, who may die because they are not receiving the necessary medical attention. Medical attention? In Whitechapel? Trust me, my cordial is the best option they have, since it is the only one. Ah, t'as la chance que t'es une putain de marchande. If your true purpose was to help, you wouldn't take money from the poor for your snake oil. Oh, but to pay for it is part of the process, Doctor. If it were free, they wouldn't believe in it. Goodbye, Miss Swanborough. Perhaps... Quelle pute! Quelle grosse chienne! Putain, je dois courir jusqu'à l'hôpital là. Je dois courir jusqu'à la putain d'hôpital là. Comme un gros dégénéré là. Oula, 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 oula. Je fais quoi, mec? Dis-moi que c'est... Putain, c'est un cul-de-sac. J'avais rêvé d'un genre de raccourci ou quoi. Mais au final, je perds juste du temps à fouiller tout ça. Comment on sort de là? Alors... J'ai tout buté ici, il devrait y avoir personne là. Il n'y a même pas un chat. Voilà. Et maintenant, par ici. Ok, ouais. Il y a eu du loot, hein. Toi, je t'ai vu, hein. T'as de l'opium en plus, nice. Encore de l'opium. Ah non, merde. Presque.
Nani? You must prepare, child, for the earth is bleeding and the harvest is upon us. Stay away, whoever you are. This is no time for petty quarrels, my champion. Can you not hear? The famished queen has awoken. I insist you be quiet. Son, do you not see? You are the healing balm. I had to kill Mary. I have known your pain, child. Do not succumb to it. Silence! I dismiss you now! The land calls for a champion. All and everyone needs you. Silence. C'est ça. Ta gueule. Tired of all these puppet shows. Moi aussi. Yo les potes. Vous avez pas entendu un petit schizophrène là, gueuler comme ça, tout seul, en train de dire ah, silence, laissez-moi. Il y a quelque chose qui me parle, je sais pas qu'est-ce que c'est. Alors bon, du coup, si c'est pour ça, je comprends mieux pourquoi il fallait faire le détour. Oh putain, je connais pas ces quartiers là. Hein. Je crois que je suis pas venu souvent ici. Ils m'ont l'air d'être bien HL en tout cas. Ok, là-bas c'est un putain de cul-de-sac, c'est ça? Oh oui, c'est un cul-de-sac pour se battre ici. Ils m'ont pas cramé. Hein. Nani? I'll show them war. Whatever this poor woman did, nobody deserves this kind of punishment. C'est un peu la folie ici là. Wow. Flèche jour. Pourquoi moi? Putain. Cheap quoi, et comment ils se font de la gueule et dès que je suis là, ils tous sur moi genre. Je suis bien d'accord qu'ils ont voulu ajouter leur mini sauce Dark Souls parce que ça y ressemble pas mal niveau gameplay, on va pas se le cacher. C'est pas du tout les mêmes touches par contre, mais qui se mettent tous à se retourner contre moi comme ça, c'est un peu con en fait, genre c'est... Il devrait plus... Ça devrait plus être une bataille générale, genre. Vraiment, parce que qu'il focus comme moi, c'est... Oui, c'est injuste un peu, c'est rageant. Moi, je rage sur ce genre de détails. Genre, voilà, ça aurait été mieux qu'ils se fondent tous dans la gueule, car au final, c'est leur but, quoi. C'est pas que moi, genre, c'est... Ouh, il a buté un gros chrétien. Quoi? Un Vunkov.
Je me bats pas comme ça, moi. Quoique si. Si ça apporte de l'XP. Yo mec. Oh putain. Chiné. Oups. Voilà. Wesh, il a mis 40 ans à mourir, hein. Ouais, non, mais là, c'est bon. Je viens de saisir, là, qu'est-ce que c'est ce... Là, c'est la zone bordélique, genre, tout le monde se fond la gueule, quoi. C'est bon, les gars. Ça se passait un peu sans moi, là, parce que... Oh, putain. So this is where she lives. What a splendid house. C'est vrai que c'est bien magnifique, hein. Et à l'intérieur, ça va être beaucoup moins magnifique. Tu vas voir. Splendide maison. Ah. Je crois que c'est plus chez elle. Putain, j'ai encore les yeux rouges. Welcome. How are you? Oh. J'ai rien dit. Yes. Death and affliction seem prevailing themes of late. Please, come in. We have much to discuss. I hope I haven't disturbed you. Not at all. Actually, I was counting on you visiting me tonight. How strange, this painting. Beautiful, melancholic yet without... Tellement pixelisé chez moi. Indeed. A long time ago, a friend asked me to paint this for him. But I kept it in the end. I did not know you were a painter, my lady. There are many things you do not know about me, young Ekon. Please, call me Jonathan. Please excuse my behavior, Jonathan. I tend to tease my friends when uneasy. What is bothering you, my lady? Your letter was quite alarming. We will talk about this in a few minutes. For now, I would like you to tell me about yourself. How have you been since we last met, my friend? My sister Mary. She was made a vampire in the same way I was. She was the one killing all those people everywhere I went. Vengeance is a powerful force for those betrayed. Made vampire through careless error. Victims by surprise. I swear I did not intend that. If only I had known then how vampires are created. That is the scientist speaking. In truth, most of us do not know how it really works. Personally, I make sure my prey will not return to haunt me. What do you mean? I am merciless, Jonathan. I only feed on the dying, and I make sure they are dead before leaving their remains. In the end, she implored me to put an end to her misery. But still, I felt I had taken her life twice. I am so sorry for my accidental cruelty. Had I known your dear Mary was still alive, I would never have sent you to pray for her soul in that church. There is no need to apologize, my lady. Your words have been most helpful in these difficult times. Thank you, my friend. If only we could have guided your poor sister through her terrible nightmare. I came to the conclusion that my maker, whoever he might be,
must be a powerful vampire. Certainly extremely old. How have you reached this conclusion? I felt this power radiating like an aura every time he appeared. Most ancestral vampires of England were killed by the Guard of Priwen half a century ago. I wonder who your maker could be. You have no idea who he could be? Some of the ancient ones fled England. Some may still be in hiding. All I know is you, my friend, are a pawn in some secret and obscure game of chess. Oh là là, c'est tellement sûr. Immortal I've seen appear in an ethereal form. His voice, his words seemed ancient. It was disturbing. I am afraid you are right. The simple fact that your blood made Mary such a strong Ekon proves that you must be of ancient lineage. J'étais humain avant pourtant. I think I should ask the questions, your ladyship. After all, it was you who invited me to settle this most urgent of matters. Fair enough, Jonathan. The situation is critical. We do not have the luxury for etiquette. Please do not misunderstand me. I would be delighted to discuss mundane matters and idle trivialities. If we survive the dark nights to come, we shall have all the time in the world to speak, you and I. For now, please follow me, Jonathan. Carrément. I must say, your house is exquisite. One of the advantages of living forever is having the time to be selective with one's furnishings. I took the liberty of having tea served. You can still drink tea. Can't keep it down, but I do so enjoy the aroma. Let us toast to make-believe. And of course to your health, Jonathan. And to yours, my lady. Please, call me Elizabeth. So, my lady. Wow. Why, truly, did you invite me here? I've been asked to deliver an official invitation to meet the Ascalon. Should I trust them? Of course not. Do not misunderstand me. They can be very useful, but I believe their long-term goals differ from yours. Should I lie to them? We all lie, Jonathan. It falls to you to choose your behavior. The most important rule is to show them Je suis docteur. Je suis franc avec tout le monde. Si t'es pas franc avec les gens, jamais tu pourras les soigner. Moi je veux juste les soigner, je m'en bats les couilles. Ils peuvent mourir, bon bah, un patient au moins à soigner quoi. En vrai ouais, je suis juste là pour faire mon docteur. Vampire law in Britain. Some say they influence the destiny of the Empire. Some believe they merely protect it. How many are they? Only a small number of powerful and deceitful immortals. All of them entangled in a sticky web of shadow cabinets, influencing trade. Will they fight the Guard of Priwen? I doubt it. Fergal was Lord Redgrave's executioner forever and a day. By defeating that beast, you deprived them of a powerful weapon. Why use you to contact me? Because they know we are close. The Ascalon Club has many spies. Their main occupation is gathering information and then deciding how to use it. Why not ask for your help? Since you are obviously a powerful and influential immortal yourself. You have to understand that I am invisible to the eyes of Ascalon, for I am a woman. That suits me well, as long as they leave me alone. Oh là là, ce sexisme. Have they threatened you in any way? Not at all. Their message surprised me at first, but it is only logical, considering the critical situation in London. They have done nothing but impede my investigations since I became known to them. Why would they want to see me now? I guess they now see you as Ascalon material. They must have found out what happened to your sister,
proof of the potent blood flowing through your veins. I'm not sure I can accept their invitation. I have seen their handiwork. How Fergal the Beast imposed the club's law. You have no choice, Jonathan. Even I would not openly defy Lord Redgrave, the chairman of the Ascalon Club. Je suis docteur, je touche à mes passions. Ah! What can you tell me about Lord Redgrave? Who is he? Lord Redgrave is the founder and chairman of the Ascalon Club. Most mortals know him as the Earl of Bristol. He is rich and extremely influential. Have you met him? Only on rare occasions, for he never goes outside the club. And women are not awarded membership, even immortals. Sous ce câble. How long has he been a vampire? Lord Redgrave claims to be the progeny of William Marshall, the most valiant knight who ever lived. If that is true, he could be very old. Ben voilà, c'est l'homme que je cherche. How powerful is his reach? The Ascalon Club may be the most influential secret society in England. Not all its members are immortals, but they are all very powerful. Any familiar or famous names? As the richest, most relentless British tycoon, Aloysius Dawson is considered ideal Ascalon material and has been watched for years. They are not all immortals. How is that? The club is mainly comprised of political figures who seek the safety and expansion of the Empire. The most loyal are awarded immortality. If you are convinced I must meet him, I will heed your advice. Thank you, Jonathan. I understand your reluctance to brush shoulders with London's vampire elite, but we have no choice. Is the situation that critical? Yes. The Guard of Prewen has called for a second great hunt of our kind. And they will Des nouveaux ennemis! to eliminate Encore! Encore plus! Will the Guard of Prewen and the Ascalon Club fight each other? I doubt it. If Prewen really launched a great hunt, I think most of the Econs I know would flee the country to escape the bloodbath. I think I saw them kill an Econ on the way to your house. They seem to have a list with names. To launch another great hunt, they must have collected intelligence on vampire identities and whereabouts. They are a Logique. resourceful lot. Logique. Should we fight back? I will not be hunted down like an animal again. I admire your courage, Jonathan. But the best way to fight them is to put an end to the epidemic. This is the only way to clear the air. C'est pas faux. C'est pas faux. What is a great hunt? The first great hunt was launched about 75 years ago. In just a few nights, the Guard of Prewen located and destroyed most of the old British vampires. Ouais. D'où il manque plein de chips, ils ont tous eu, voilà quoi. Prewen has always seen us immortals as a threat. Tous les vieux d'une certaine époque sont tous morts soi-disant. They suspect one or more of us as the cause of the epidemic. Okay. How did you survive the first hunt? I fled, Jonathan. Like most vampires who survived that slaughter. And I secretly came back when I was sure they had lost my trail. Okay. You should flee then. Leave London, the country even. I have seen the Guard in action. They are merciless. Your concern warms my heart, Jonathan. But fear not. If the situation gets too dangerous, I shall retreat to my secret Scottish manor. I could hide you in my luggage, if you wish. Oh. I shall keep it in mind. Elle est chaude, la madame. There is a question I must ask you. Could Lord Redgrave be my maker? I doubt it. If Lord Redgrave had made you his progeny, he would not have seemed so surprised when you demonstrated the strength of your lineage.
What is the plan? The plan is we both try to save this city, you and I. Go to Ascalon, accept their proposition, and use their influence to promote your agenda. J'en ai marre d'avoir les yeux rouges, tout ça parce que je crois que c'est parce que depuis que j'ai tué ma sœur, ça. What will you do? I still have contacts and old friends in this town. I shall make some inquiries and attempt to learn more of the Ouais, j'ai situation. dit des trucs totalement hors sujet, je sais. Clarity. How can I save London? The epidemic is the priority. You must find its origin and put an end to it. This is the best way to solve the crisis. Will I ever discover the identity of my maker? Maybe not, Jonathan. We know for sure you were made by a powerful vampire, but most of those fled England long ago. Please forgive my bluntness, but I have to ask. Was it you? Did you make me? Oh, Jonathan. I know you shall always have a gnawing doubt about who made you an immortal. But I swear, I had nothing to do with it. C'est bizarre quand même qu'il lui pose la question. You seem to know so many things about the secrets of the vampire underworld. Even if I had my suspicions, I would not dare give you a name so soon. All I can say is this. I will make inquiries and keep you informed. Ouais. One day soon, I will have to find the answer to this mystery. And I shall help you in your research, I promise. For now, you must go to the Ascalon Club and play their game. Will I see you again at the Pembroke Hospital? No, you will find me here if you need me. I shall conduct inquiries alone, and we can then share our discoveries. Will you not visit Pembroke again? No, I must remain discreet and avoid attracting attention to Pembroke Hospital for the time being. But how will you sustain yourself? I shall not, Jonathan. Fear not. I'm used to it. When will we meet again? As soon as you meet Lord Redgrave, I suppose. Fear not, my dear. I shall only be a heart's beat away. Oh, elle drague sa mère là. For all your support and your help, my lady. Could you do me a last great favor and call me Elizabeth? I should be honored, my lady. Then it is settled. Finally, some good news in these dark hours. Thank you. I appreciate the advice. I had best prepare myself to meet this Lord Redgrave now. How thrilling to meet the Earl of Bristol in the flesh, so to speak. Something tells me you're not very keen on the man. Don't get me wrong. The gentlemen of the Ascalon Club are honorable, but their attitude and opinions are somewhat antiquated. I see. J'ai les yeux rouges comme j'en peux plus. C'est classe, mais j'ai l'air d'un méchant. Je suis docteur. Jonathan, promise me you'll be careful. Of course. But why the fear in your voice? Look at me, Jonathan. Bisous. I mean, really look at me, young Ekon. Bisous. We may be deceptive by nature, but this heart of mine has always told the truth. Elizabeth. Go, my friend. But come back to me soon. Ça c'était un râteau. Elle joue trop avec moi. Après c'est vrai qu'elle veut que j'y aille. Putain, y a pas d'expression de visage ou quoi? Genre un petit... Ou... Ça aurait été tellement bon et parfait, genre. J'espère juste que les mobs n'ont pas respawn. Fais voir un peu l'XP que j'ai eu. Putain, que 500. Un peu de la merde. Hein. Mise à jour de la mission. Super.
y a un nouveau dialogue. Chérie, je suis de retour. Tu me laisses rentrer un peu? Ah oui. Comme ça on cache de l'ergotamine. Et ça le dit pas à chérie. Ouh, le 140 d'XP pour un journal intime, putain. Ah ah. Et moi je suis plutôt un type relou. Elle me dit d'y aller. Et moi au final je reviens. Pour la baiser. It's locked. Chérie, je suis là. Elle se dit, mais elle est toujours pas partie, mais quel con. Je suis encore tombé sur l'idiot de la ville. Hello again, Jonathan. To what do I owe the pleasure of your visit? Elles sont bas les couilles. Disturb you again, but could you spare me a few minutes? Of course, my dear. Always a pleasure to speak with you. Concerning your investigation. Yes? Are you truly seeking to identify my maker? I cannot promise you anything, but yes. I am conducting some research. C'est obligé, je baisse. Enfin, déjà, je perds ma dignité parce qu'elle me dit d'y aller, mais au final, 5 minutes après, je reviens. On peut parler. Do you think we shall ever see better days? Or at least better nights? I know not, Jonathan. I have seen some horrid days in my long lifetime. Experience has taught me that one cannot outrun the fates. When all of this is over, the war and the epidemic, we could leave the city for a while. Travel around Europe, you and I. Traveling is always so complicated for us poor creatures of the night. But yes, I would be glad to travel the world with you, my dear. Ouh, ça se fait chaud. Ça se fait chaud de plus en plus, là. Il est chaud, le Jonathan. Tout à l'heure, c'était elle, mais non, c'est le Jonathan, là. Il est on fire. Il boue. The wealthy have more efficient ways of dealing with infection. But this is no common epidemic. That is true. I must tell my daughter to stay at home for a few days, but the girl is stubborn and fiercely independent, much like her mother. Bonjour. Goodbye, Elizabeth. C'est tout. Oh, je me suis fait escroc, genre. Ah, genre, je peux regarder le cadre. Ah non, je croyais. Pourquoi ils brillaient alors? Tiens, ils font tout briller, genre. Ils se sont dit, on va faire ça briller, il y a ça qui va briller. Trop de brillance, les gars. Va falloir se calmer sur les textures qui brillent. Oula, je crois que j'ai tout fait planter. Ah, ça va, j'ai eu peur. Oh! Alors. Ouh, 3200 d'XP, c'est pas mal. Hein. So, time to visit the Ascalon Club. Le club d'Ascalon. Bonjour, c'est ici le club. Je suis venu m'inscrire, si vous voyez ce que je veux dire. Alors, vu la voiture, je pense que du coup, c'est... Là, c'est avant la Deuxième Guerre mondiale, je pense. C'est fort possible. Faut que j'essaie d'arrêter d'identifier ça, parce que je suis tellement un inculte, quoi, que... What? J'ai trop cru voir un truc volé. Ok, non, ça brillait juste.
Mais c'est là où moi que je dois aller. Ok, très intéressant. Très intéressant. Bah... It's locked. Eh oh. Eh ben... Comment j'y monte? Oh putain, ça m'a vraiment fait peur. Hein. Putain, mais il résiste à tout ou quoi, ce fils de pute? Ya connard, va. Crève. Putain. Oh, mais ça me gratte. Qu'est-ce que j'ai? C'est parce que je me suis pas brossé les cheveux, c'est ça? Faut me le dire, hein, si je pue. What? What? Pourquoi là je trouve des trucs de qualité et tout là? Pourquoi il y a ça? On va passer par là du coup. Y a rien de partout, j'adore. Ah. Chouchou. Eh oh! C'est pas bon ça! It's locked, all right. Et là c'est une femme hein. That was the vampire I saw earlier. This war takes no prisoners. Ok, ils veulent vraiment me faire passer devant le machin aliéné là, machin bidule trop chelou là. Zabi. La meuf là qui gueule depuis 1 heure. Yo mec. Je comprends pas pourquoi ça whiff à chaque fois comme ça. Lol. T'as vu ça whiff? Pourquoi tu fais un jeu où quand tu mets un coup, d'un moment il va l'esquiver? Putain. Ou quand je fais la téléportation, la bizarre là.
l'instant, je vais me faire un build de fou blood là. Pas mal, codéine, opium, c'est bon, du coup je peux ouvrir cette porte là, yeah. Putain, je sens qu'elle est... It's locked. Je peux même pas y aller. Wesh, mais... Par là. Moi j'ai déverrouillé la porte. C'est l'importance. Le tout c'est pas en public. D'accord. The West End. Never have I felt so sad to be back home. Sérieux? C'est chez toi carrément le West End quoi? Back home. Coming home. Coming home. Quagmire. You want to live in America. Come home. Coming home. Oh putain. Square dégénéré difforme. Difforme hein. Putain des bâtards. Nani. Elle est passée où la difforme? Oh putain elle est là. Ah la chienne. Elle a pété. Quoi? Non. Non, mais je pouvais rien faire. Non. La meuf, elle a pété, genre. La meuf, elle a pété. Du coup, vu qu'ils m'ont retiré toute la chute de combat, mais je savais pas sur quelle touche appuyer. Ok, du coup, les difformes alliés... I shall have my vengeance. Stupid bitch!
crois que c'est de l'autre côté. Oula. Putain, il y a beaucoup de lieux là. Quoi? Yo mec, ouvre. I'm Dr. Jonathan Reed. Do you need help, sir? I think I'm fine. But what happened to my jailer? Be careful. He's as vicious as he is strong. You don't have to worry about him anymore. What happened here? I am Tadao Kimura. I was imprisoned by this lunatic for several days. I thought I was going to die here. You're not going to die now, Mr. Kimura. If you hurry, you should be able to get home safely. It seems that I owe you my life. You have all my gratitude, Dr. Reed, since it is the most precious thing I possess. Goodbye, Mr. Kimura. La musique elle change hein. Je kiffe cette musique. Je sais pas pourquoi, mais la musique, je l'ai kiffé. Voilà. Oula. Je me tape de violent freeze. Ok, un inconnu. Et y a rien ici? Tu vas me dire que je suis mort et tout juste pour foutre la raclée à cet aliéné bizarre là? Je crois bien que ce soit réellement le cas. Ouais, c'est le cas. C'est le cas, je suis vraiment mort pour de la merde quoi. Coriace hein, les bonhommes hein. Ah non. J'entends encore une.
Oh, oh. Il m'a touché, Jean. Putain. Pas vu ça tout à l'heure. C'était obligé. Ouais, à peu près par là, quoi, que je dois aller. C'est pas vraiment là, mais c'est là. Il y a un petit squal là. Putain. Quelle erreur. Regarde-la moi, cette pute là. Oh, putain, ta mère. Sérum de sang. Hop. Sérum de régénération. Hop. Sérum de régénération, sérum de sang. Mais la pute, ça fait trop mal! Le feu est donc notre arme de prédilection, les frères. Rien débarrassé. Ouais, en gros, ils veulent que je me batte à distance contre cette merde. Mais ça met un poison, mon pote. Laisse tomber. Ça va. Carte-toi de suite d'elle, hein. Attends, ils font trop de dégâts là. J'ai plus rien. J'ai plus rien. Attends, elle a respawn. Ah ouais, les mobs respawn après la mort. Ok. Ça...
Bande d'enculés, j'ai envie de dire. Je suis pas trop d'accord. Putain, on aurait vraiment dit qu'elle est en train de vomir. Oh putain, je l'avais pas vu. This is despicable. Avec le monocle et tout. The Ascalon Club, the heart of British vampire society. Not quite as subtle as I expected. Oh. Oh. Ah ouais. Là on atteint le centre-ville du budget. Pourquoi du budget? T'es sûr que je retourne pas voir ma copine là? C'est le même bâtiment. Ils sont riches alors ils ont la même porte en bois. Do you know where you are standing right now? In front of the Ascalon Club, I presume. The Ascalon Club only summons or ostracizes. What is your business tonight? I received an invitation. I'm Dr. Jonathan Reed. Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reed. LOL! Please proceed. Lord Redgrave is waiting on you upstairs. Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reed. Sacré There has been carnage. quite a battle here. On va I'm dépouiller. sure the Ascalon Club has the money to replace the furniture. Putain, c'est bordel. Hein. J'appelle ça plus le Fight Club qu'un club d'Ascalon. Hein. Ah, là tout d'un coup c'est un truc tout beau. Hein. Allez hop. It's locked, all right. Ah, rien sur la table. Ou quoi? Nani? Encore un chargement? Arrêtez les bros, arrêtez. On a fait quoi? Ouais voilà, c'est une sortie quoi.
Yeah. Oh putain. Good evening. My good friends, if I may have your attention. Behold our visitor, the good Dr. Reed. Newborn of blood so pure and strong that even my friend Fergal Bansher was no match for him. Here. Yes. Come forward, young Ekon, for we have so much to discuss. Arrêtez de m'insulter de con. The Ascalon Club, Dr. Reed. I am Lord Redgrave, Earl of Bristol and chairman of this exclusive association. Lord Redgrave. At last we meet. I've been eager to make your acquaintance. I've heard some astounding things about you. Please accept my condolences for your loss, Dr. Reed. Thank you, my lord. Lady Ashbury expressed your wish to meet me. Yes. The lady has always been a useful acquaintance, though not always reliable. Is she a good friend of yours? She's a close friend, and I'm honored that she feels the same about me. The centuries have taught me never to trust a woman completely, especially if she is a mortal. Too prone to emotions, if you ask me. Too fickle when it comes to important decisions. My lord, do not expect me to speak ill of Lady Ashbury. Of course not, and I praise your loyalty. Would you offer the same fidelity to the Empire? What do you mean? I speak of the Skull Plague that threatens London and the country. You have been on the front line in the East End, but the time has come to open up a second front here. The epidemic has escaped the quarantine. You have new cases of the outbreak. We don't know for certain, but we cannot allow the disease to threaten the prominent heads of Great Britain. Why are you suddenly so friendly? The last time I met one of yours, he tried to kill me. Are you referring to Fergal? He was the most useful of servants, but he was just a servant. You, on the other hand, Doctor, proved yourself much more worthy. You want me to find possible sources of the outbreak in the West End? Is that it? Ah, straight to the point, like all eager newborns. We shall have time to talk about all this, Dr. Reed, but first, I should like to get to know you better. Talk? Is that the only reason you asked me here? Well, no. I also wanted to meet the intriguing Ekon who made such a powerful progeny of his sister. You have not learned the name of your maker, am I correct? C'est tentant parce que j'ai envie de l'insulter. J'ai envie de savoir en même temps qui c'est. No, I haven't. Have no embarrassment, Dr. Reed. We all make mistakes. But whatever your lineage, you are definitely Ascalon material. What do you mean? I would like you to become a member of the Ascalon Club, and to serve me as such. Before I accept, I have so many questions. Please ask. I killed Fergal, who claimed to be one of yours. C'est quoi ce zone Sent de to merde cleanse là? the East End of all skulls. Will his death be an issue? Do not worry. My priorities have changed. Fergal was a zealous servant of mine, but like any servant, he had his limitations and is readily replaced if necessary. What does it mean to be a member of the Ascalon Club? It means that you swear to protect the interests of the Crown,
that you become a loyal servant of the British Empire. Do you have any official recognition from the government? A charter from His Majesty the King? No. Of course, the Ascalon Club publicly supports the Empire, but the true nature of its members remains a secret. Am I supposed to follow orders? As founder and chairman of the club, I alone am entitled to make demands of our members, and I do appreciate obedience. What is the Ascalon Club's express purpose? We follow the credo of William Marshall, the greatest knight who ever lived. As was he, we are sworn to protect the British Empire. What does Ascalon mean? Ascalon was the lance wielded by St. George, glorious patron saint of England when he slew the dragon. And like that lance, we pierce the hearts of all our nation's enemies. William Marshall founded the Ascalon Club. Not exactly. William Marshall granted me immortality, and I founded the club a few years later. The good knight has been gone for so long. Before I Please are. J'ai bien posé toutes ces questions. Ah oui, bon, bah, I pas de agree choix. to join the club. This is good news. Good news indeed in these crucial times. Let's inform the Assembly formally and proceed with your initiation. My initiation? Fear not. Nothing fancy nor dangerous. It is just that we, the members of Ascalon, believe that tradition and custom are the backbone of this country. Que vas-tu faire, gros fils de pute? My fellow members, dear friends, please gather and welcome this Ekon as one of our own. Is he worthy? Is his blood pure? Well, speak, Dr. Reed, in front of the most sacred blood. The blood of our beloved William Marshall. Speak now. Will you serve and protect the crown as he did? Yes, I will. Then, young Ekon, it is time to testify with your blood. It is time to sign the Book of Allegiance. I know it's awfully gothic and a tad pedantic, but England's traditions are the backbone of our nation. Fils de pute! J'aurais dû dire comment osez-vous parler comme ça de ma famille. One of us! One of us! Parler à Lord, mais ta grand-mère... Oh, c'est trop grand. Oh, c'est vraiment grand, sa mère. This is an outrage. We shall Good chase these evening. intruders down. I feel like the newcomer, and I do not like it at all. Do not be alarmed. The Ascalon Club has a tried and tested policy for choosing its initiates. May I ask who you are, sir? Why would you be interested? Well, as you seem to be the only man in the room with a beating heart, you draw quite a bit of attention yourself. Ah, vampire senses never cease to fascinate me. They dwarf those of mere mortals. I am Aloysius Dawson, by the way. What can you tell me about Lord Redgrave? I would not dare speak of our chairman without his consent. Are you a member of the club? Yes, I am. And I have been for many years. And will be until the day I die.
What can you tell me about it? It's not really my place to give you such information. I am merely a mortal member, and a dying one at that. Are you sick? Personally, I consider my advancing years are a sickness in itself. My body is slowly abandoning me, Dr. Reed. Are you not afraid? You are surrounded by vampires. Sir, it's for that very reason that I joined the club in the first place. Is not the nature of this club a secret, shared by only a privileged few? My dear Dr. Reed, I have spent years and a fortune precisely to gather that kind of information. So you asked for membership? I have been a member of many clubs in many countries. But I must admit, this one is my favorite. Mr. Dawson, of Dawson and Dawson, the wealthiest man in England. It is a pleasure to meet such a prominent figure of London. A withering London figurehead, to be precise. Are you sick, Mr. Dawson? I am a doctor, you know. My case is beyond the scope of traditional medicine. I have spent fortunes on the world's most competent doctors to arrive at that diagnostic conclusion. I'm sorry to hear that, sir. Should I suppose that you're here in search of some form of immortality? Absolutely not. I'm here to implement my plan to save the city I was born in. To cast out the ghastly evil that has us all on our knees. What do you know about the Guard of Priwen? I should not say this, but I admire their commitment. This is what the nation needs right now. Would you help them? No. There is a time for such methods. But brute force will not be enough to fight this plague. We have to think differently. But they are our enemies. They are not mine, Dr. Reed. Ah, le bâtard! What is the situation like in this part of town? I am sure Lord Redgrave will enlighten you more effectively than I. Money cannot solve every problem. This mysterious epidemic is going to require more than money can buy. You're right. Money is nothing unless one has the will to wield it. I have a plan, sir. A radical one that will save all that is essential in London. What is your plan, then? Quarantine and barricades are futile. What we need is a wall. A formidable, unscalable wall to isolate the deserving from the infected masses. By doing so, you would create two separate ghettos. What if the disease gets past the wall? The results would be disastrous. Not if we eliminate all suspected cases of infection as soon as they appear. A necessary sacrifice. Are you not mistaking sacrifice for summary execution? Why do you care? Are you not a vampire? Removed from all mortal concerns? Decisiveness is what the city needs. Je suis docteur, je vous rappelle. Il est con, il est con. I'm sure you have more important things to do than talking with an old man like myself. We'll talk later, Dr. Reed. Welcome to the Ascalon Club, Doctor. We'll talk later, Doctor. Ah ouais, j'ai même pas eu le temps de... They must have spent years preparing their plan. Je peux pas vous parler. Là, je vais fouiller un peu tout ça. Ah, ça va, au final, ouais, c'est pas si grand, si énorme que ça. Ok, du coup, ça rejoint ici. Attends, quoi que... Oh putain, il ressemble grave à un écho. Écone. La salle que j'ai pas pu visiter tout à l'heure. Ah ben voilà. J'ai trop... Putain, j'ai eu peur. Le bruit m'a fait peur. Yeah, j'ai ouvert deux trucs en même temps, technique de speedrun.
Je doute qu'il y ait du speedrun là-dessus. Il faut vraiment connaître tous les trucs par cœur et tout. Quoique si un type est vraiment attaché à jeu. Et du coup c'est vraiment ici la place principale et tout genre. Ok. Ok. Pas mal. Pas mal. Du coup je peux parler à personne. Putain il m'a envoyé chier hein. Il m'a littéralement envoyé chier. Alors j'ai vu la demande d'amis mais je ne parlerai pas en stream. J'ai déjà parlé à mon pote tout à l'heure mais... Especially before a difficult battle. You have the makings of a general, my lord. I was, though very long ago. Rival Xenoverse, pouvez pas Well, comprendre. not quite a general, but a proud defender of the crown. So why did you really want to meet me? Straight to the point again, young Ekon. All right, let's talk, you and I, Lance Sparrow. I'm listening. My lord. According to my spies, you have worked with Dr. Edgar Swansea on the epidemic, and your findings were quite alarming. Do you know Edgar Swansea? Not personally, but I've been told he has some sort of immortal fetish and is a good friend of yours. Does it bother you that I consider him my good friend? As long as you reveal nothing of the club's inner workings, why should I forbid you engaging in conversation with the good Dr. Swansea? You were spying on me? Not personally. I rarely leave this building. But once he found you, Fergal kept me informed. Until you put an end to his mission. Ouais, je crois que je le tue quoi. Who was Fergal? I don't see him sipping tea with the others in the club. Fergal Banshire was my squire of sorts. Even before becoming that magnificent beast, he was a brute. He served me well for decades. No, I mean, what was he? He was clearly no ordinary vampire. No, he was a Volcod, all muscles and instinct. Quite the rare breed, ferociously territorial. Mortals often mistake them for werewolves. You do know I killed him? Yes. Will you bear ill will towards me for his death? Of course not. Your victory was quite impressive and courageous. You earned my respect. Yes, I'm convinced the recent invasion of frenzied Skulls in London is directly linked to the epidemic. This is not the Spanish flu, but something else. I would be glad to hear more of your discoveries, Dr. Reed, but for now, my main concern is the security of London's inhabitants, both mortal and immortal. What do you mean? Alarmed by the epidemic, the Guard of Prewen has started a war against us British vampires. To appease the situation, we must eradicate the Skulls. I have met peaceful and wise Skulls. To exterminate them means we are no better than vampire hunters. Skulls are hideous, shameful creatures that give all Ekon a bad name. So, what do you want me to do? I want you to investigate the city thoroughly. I have reason to fear there are cases of contagion in this part of town. Our absolute priority is to find and cleanse them. And how would you like me to proceed? By all means necessary, Dr. Reed. You are now a member of the Ascalon Club and you have... Non, ça se fait pas, ça. Ça se fait pas, ça. Je me suis embarqué dans un truc. J'aurais tellement dû lui dire comment osez-vous parler comme ça de ma famille. Non, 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 je me suis embarqué dans un merdier, là. Je me suis embarqué dans un putain de merdier. Je me suis embarqué dans un... J'ai pas envie. Les chips, ils sont souffrants. Ils sont souffrants. C'est... Putain, je me suis embarqué dans une merde. Mais tellement, tellement, tellement... Oh, non. « 4800. Super. Welcome to the Ascalon. Je me suis embarqué dans un truc. Tu sais quoi, je vais faire dodo dans le jeu. Et je vais un peu arrêter ce stream. Oh.
Quand j'en ai un peu marre, ça s'éternise. Tu parles à des PNJ, tu fais ça tout le long. Alors... I think Lord Redgrave just suggested I was sired by an ancient vampire. Ah mais ma maison elle est de l'autre côté. Attends, je vais voir s'il n'y a pas un genre de petit raccourci. Je suis rentré où là? Ah, une vieille lettre. Ok. Ok. Je pensais que c'était un meuble. Enfin, c'en est un, mais un truc fouillable, genre. Waouh, mais. Waouh, mais what? Mais waouh, mais. C'est bien ce que je me disais. Ok. Bon, moi je vais pouvoir me reposer dans le jeu. Waouh, mais waouh, mais. Trop de conneries là. Putain, j'ai toujours pas assez d'opium. Putain, j'y suis presque quoi, j'en ai ramassé 2. 350, ok. Oh mec! Oh mec! Hello the night! What? Putain, toujours pas assez d'opium. Putain, là aussi il faut de l'opium. Vas-y, là j'ai masse. Ah mais j'ai besoin de cet opium. Vas-y, au pire je fais 2 sérums de vie. Genre en mode bas les steaks. J'en mets 2. Voilà. Parfait. J'adore le bruit. Alors. Un dodo. Pourquoi t'as les yeux rouges? J'en ai marre que t'aies les yeux rouges, frère. Putain, y a pas moyen de... Putain. Casse les couilles, hein. Waouh, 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 les dégâts, mon pote. Alors moi, du coup, c'était ça, alors. J'ai désormais un effet d'étourdissement à votre proie. « 5 impacts. Vous avez utilisé la... Alors du coup ça va faire voilà les dégâts, vous coupez la chair de votre proie si profondément que vous gagnez désormais du sang à chaque coup porté. Ok. La récupération c'est... Ok. « 450. Ok, coup. Ok, ça va me demander voilà le sang après. Ah mais c'est 2 en gain de sang. Putain, j'ai peur de prendre de la merde encore. Durée, ah ouais,
durée 5 secondes, 8 secondes, 10 secondes. Je deviens fou. Et je me transforme en squale, regardez. C'est quoi là? Augmenter la capacité de sang. J'hésite encore pas mal quand même. Là c'est quoi? C'est 1000. Ok. Jeu de santé. Ah, jeu de santé, je vais en avoir besoin en plus. Ça c'est quoi? Putain, ça c'est 1000. Ça c'est combien? Ça c'est 600. Ça va mettre encore plus de dégâts. Ah, mais en vrai c'est le in que je devrais monter encore. Vas-y, tu sais quoi? Je monter. Oh putain, c'est 2000. Oh 2000 plus 3000. Et... Ah, très intéressant, j'avais oublié. Vous utilisez plus de sang pour vous soigner instantanément et obtenir une augmentation supplémentaire de notre régénération de santé. Vous échangez le gain de santé instantanément pour une régénération plus importante. Moi, c'est ça qui m'inquiète. Qu'est-ce que j'ai régénération, frère? 400, 500, non, vas-y. Là, c'est 250. Récupération. Ah ouais, mais le coût sera large plus important. Ok. Ouais, mais voilà tout ce que je pourrais me heal après. Allez, hop, ça fait mal, mais... Il faut. Il le faut. Il le faut. Et là, c'est 2000 plus c'est 3000. Bah, vas-y, j'aurais jamais assez. Nique ta mère. Et là, du coup, c'est combien? Là, c'est 2700. Nique ta mère aussi. Et là, c'est... Putain, 2700. Waouh, mais les mecs, quoi. Vous voulez que je farm ou quoi, là? Vous savez quoi? On va augmenter ma capacité de sang. Ah, c'est 900. Ah, c'est un peu con. Alors là, c'est 1000. Vas-y, ça va mettre juste un peu plus de dégâts. Attends. 3000, vas-y, tu sais quoi? Endurance. C'est 1000. Je pense que je vais monter l'endurance. Jauge de santé serait pas mal quand même. Mais attends, t'enflamme pas, Newchat. Capacité de sang. Ok, morsure bestiale, dégâts. Ok. Ok. Bon, soif bestiole. Vas-y, ça donne un peu plus de sang. Voilà, c'est parfait. Et du coup, 300. Plus de sérum. Vas-y, plus de sérum. J'ai encore 2000 là. Figez le sang de vos veines. Les veines de vos poings les laissant sans défense. Le vampire se concentre le sang et immobilise en laissant sans défense. C'est plus facile, ok. Contrôler est désormais plus puissant et plus long, ok. Le sang de la cible est désormais expulsé hors de son corps et vole jusqu'à votre bouche pour nourrir son coup. Coup aucune. Y'a aucun coup sur cette connerie, tu te fous de ma gueule? Oh putain, ça a l'air d'être bien utile en vrai cette connerie. Putain, ça fait mal, hein. Attends, mais... Moi, c'est ça... Mais vas-y, mais... J'aimerais trop améliorer, mais ça me casse les couilles de dépenser autant de thunes. Vas-y, tu sais quoi?
rajouter plus de vie, ouais, effectivement. Plus de soins. Oh, je sais pas quoi prendre. Les dégâts, limite, je m'en bats un peu les couilles en vrai. Parce que ça fait pas très mal. Vas-y, le soin c'est le plus important. Puis encore monter ma barre d'endu. Non, vas-y. Je peux faire quoi? 600. Waouh. Soif bestiale. Je peux augmenter. Ouais, mais après le sérum, ça va me demander là les. Soif bestiale. Augmente la quantité de sang absorbé. Ouais, c'est vrai que ce serait pas si mal que ça. Augmente la quantité de sang absorbé. Alors que là, c'est quoi? Ils vont me demander 600. Parfait. Bon. Ah merde. Morsure pour les dégâts, ok. Vas-y, capacité sanguine. Allez hop. La nuit suivante. Putain. What? What the fuck? Ils étaient tous en bon état, tous. Ils sont tous tombés malades d'un coup, genre. Ah là, le docteur. Et voilà. Oh. Oh. Oh, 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 le docteur. Ah, c'est Whitechapel carrément. Oh, l'hôpital, ils sont bien. Waouh. Sacré bardon du jeu maintenant. Alors, bon ben voilà. Aïe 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 aïe. Bon, je pense que voilà, je reviendrai tout à l'heure pour, je pense pour jouer Xenoverse si vraiment mon pote il est pas là, ben je pense pas que je ferai du Xenoverse, on verra ce qui, on verra mes envies. Mais en tout cas, je streamerai plus tard. Donnez-moi 30 minutes, 1 heure, je pense que je voilà. Mais ce sera pas sur le jeu Vampyr. Vampyr, j'ai eu ma dose. Allez. Sur ce, passez une mauvaise journée. C'était LiveChatte pour vous servir.